Jumlah penderita tuberkulosis atau TBC di Kabupaten Brebes menduduki peringkat pertama di Provinsi Jawa Tengah dengan angka menembus 4.929 orang di tahun 2023 ini. Bahkan Dinas Kesehatan Kabupaten Brebes menyebut ada 98 orang penderita TBC meninggal dunia. Kepala Dinas Kesehatan Brebes Ineke Trisulistiyowati mengatakan pihaknya saat ini tengah melakukan penanggulangan kasus TBC dengan mengobati para pasien di seluruh fasilitas kesehatan yang ada, seperti puskesmas dan rumah sakit. Apalagi penyebaran penularan TBC sangat cepat sehingga harus ekstra hati-hati. Data kematian ada 98 tahun 2023. Ini berdasarkan dari SITB yang sudah diisi oleh semua pasien. Kalau yang di sini berarti termasuk seluruh ya, termasuk anak ya. Jadi ini nggak dibedakan ya. Produktif berarti. Anak ada, mestinya ada. Cuma ini belum kami breakdown sesuai golongan umur. Tapi yang jelas kalau TB ini kan sangat berpengaruh dalam produktivitas ya, sehingga kalau Sementara pasien TBC yang menjalani pengobatan di RSUD Brebes telah dilakukan pemisahan dengan pasien penyakit lainnya. Selain ruang rawat jalan pasien baru yang terpisah, ruang rawat inap yang ada juga terpisah dengan bangsal lainnya. Hal ini dilakukan pihak RSUD Brebes guna mencegah penularan dan menerapkan standar operasional. Yang meninggal sudah 8, kemudian ada pasien yang pindah berobat 4 pasien, dan ada yang DO. Yang DO itu artinya belum selesai pengobat, kemudian dia nggak berobat lagi. Okay. Drop out itu 59, sehingga saat ini yang masih dalam pengobatan jumlahnya 247. Itu untuk kasus masih sensitif obat. Nah, untuk pasien yang dengan resistensi obat selama 2023 ini kami menangani 87 pasien, Mas Eko. Dari 87 itu sudah 14 yang meninggal, karena memang kasus TB dengan resisten obat itu kan berat ya. Kasusnya berat itu, sehingga angka kematiannya juga tinggi kalau dibandingkan dengan jumlah kasusnya. Pemerintah berharap masyarakat juga diminta menjaga pola hidup yang sehat, sehingga penyembuhan dan pencegahan bisa dilakukan dikarenakan penyakit TBC rawan penularannya. Tri Handoko, RCTV, Brebes.